E 10 tausaga ua faasala i le falepuipui se alii ina ua faamaonia lona faamalosia o se afafine a le tuagane o lona toalua. E 14 tausaga na talosagaina e le itu a leoleo e tatau ona amata mai ai se faasalaga faafalepuipui, ae 10 tausaga sa talosagaina e le loia lea sa tulai mo le alii. I le faaiuga a le faamasinoga, e 11 tausaga e amata ai le faasalaga ona o le ogaoga o le solitulafono. Na faaalia e le tamaitai faamasino ia Niava Mata Tuatagaloa o le faanoanoaga ona o lenei mataupu e tulai mai totonu o le fale o le na molia ma lona toalua. O le tamaitai foi sa aafia, na mafua ona oo atu i le fale o le ua molia, ona sa talosagaina e lona toalua lea tamaitai se i vaai lana fanau ona e i ai le mea e alu i ai ae o lo o fagota lona toalua. Peitai ua talepe e le alii le faatuatuaga na tuu atu ia te i laua i le vaaiga o le tamaitai talavou a o i ai i lalo o le la fale. E tupu foi le faalavelave ae o lo o moe lelei le faletua. E tusa ai ma se faaaliga a le faamasinoga, e le toe alo le faamasinoga i le tuuina mai o faasalaga mamafa ina ia tau foia ai lenei faamai ua sosolo i totonu o aiga.